Intlawulo yomntwana akuhlawulwa mntwana, umntwana akahlawuli, umntwana ayilo tyala. Intlawulo le iphuma kumfana kuba emoshile emzini wamathile, uyohlamba laa mzi. Akakabi nelungelo ke lobiza laa mntwana ngesiduko sakhe, ayikabi ngomntwana wakhe de onyuke ngengalo xa sithetha isiXhosa, enze iimfanelo ezifanele laa mntana, ahloniphe laa mzi. Intlawulo ayithi ungunomntwana, awukaqali. Intlawulo ifana nasekhothi uba ngathi yi-admission of guilt. Uyalivuma ityala kodwa noba ulivumile ityala ekhothi kusafuneka uyile ejele uyotsala ugwetywe. So intlawulo ayo-ownership yomntwana, kukuvuma ukuthi ndim omoshileyo, ndizawubuya ndilandele ndizolungisa. Iye mani, ayikho into ekuthiwa ngumntwana entombi. Naloo ntombi leyo ayinamntwana, ngumntwana kokwabo lowo, ngumninawa okanye ngumninawekazi wakhe. Loo mntwana lowo uba ngumntwana wabazali bale ntombi kuba yena kuqala ngumntwana, akakwazi ukuba nomntwana ke emzini katatakhe. Iye mani. Akanamalume lo mntu, unobhuti. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.